Pa Nyasa VoiceBox tafuna tipeleke mafuno abwino pa tsiku lawo lakubadwa kwa bambo Austin Atupele Muluzi omwe ndi olemekezeka mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF. Lero pa 6 August 2025 bambo Austin Atupele Muluzi akukwanitsa zaka 46 zakubadwa, ndipo iwowa timafuna kuti tathokoze pa ntchito imene anagwira modzipereka ku mtundu wa amalawi. Monga tikudziwa tonse, iwowa ndithu anakhalapo phungu wa nyumba yamalamulo ku Machinga North East, komanso agwirapo ntchito maunduna osiyanasiyana monga unduna wa zachuma komanso chitukuko, Minister of Economic Planning and Development, unduna wa zaumoyo, Minister of Health, unduna wa zachilengedwe, magetsi komanso migodi, Minister of Natural Resources, Energy and Mining, komanso iwowa adakhalapo Minister of Home Affairs and Internal Security, kapena kuti nduna yoona chitetezo cha mdziko. Ndipo tsiku lawo lakubadwa timayita athokoze Atupele Muluzi, komanso timafuna kuti tiwafunire mafuno abwino pamene ndithu akupikisana nawo kufuna kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa zisankho zimene zikubwera pa 16 September. Happy birthday, Honourable. May God continue blessing you and giving you a long life. Thank you and see you on the next one.